Shalom, Horas Madihita. Jalan yang masuk maming hita di parmingguata saderion, maritena masa sonarion tetap memahami mengimbau asa talaksanahan protokol kesehatan nadong, jala tetap memakai masker di ruang ibadah dot menjaga jarak. Mulai ate madihita, tapasada rohata masuk mahita di bagasan tangyang nau. Tabuka maparmingguata marite endesian buku ende nomor 15 ayat sada dohot 2. Ringarni soraki naing nasa gogo bahenoku mamuji debatatai abo alas nirohaki inorhoni pambay nani sahat suaraku tuujung ni portibion Madonna sakit marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen. Songonodo di dok Tuhan ta Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan lalu jajalana sorat, hupasonang peka hamu, buat hamu ma au gaku tu hamu, guruhon hamu masyanau, aina labok doau, jalana serep maroha, asa dapotan perdaradianan hasonangan, todimuna, haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata aman namina di Banua Gijang asi maroham di hami halak nagaleon di idaho nagogo do musunami say talu do hami di bain alani hagaleon nami di bain hiupangi do hami tuho say pargugui jala pamo nang mahami maralohon musui marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham Tuhata Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Unakko manakko, dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo maddobo hepeng ni dongan jolma, manang mambain bisuk-bisuk mangala suppon boniaga, ikon si pagadaw ni rohata arta ni dongan, jala si ramotonoton atong rap mangidogogo mahita tutuhata lau mangolahon na hombar tu patikni ale Tuhan debata pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Tatopo tima dosata, ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asi ni roham na godangido, saya si maroham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguh lima roha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalasi pangulu hami. Amin.
Hata baga-baga taringot tu hasasan ni dosa. Roma hamu tu au asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madiri batana di gijang. Amin. Hatani di bata nagabe turpuk di hari mingguon imana ni enet sian Matius bidu 4 ayat 20 tolu 125. Matius bidu 4 ayat 20 tolu 125 tajahama margati sorin. Dungi di dalani ibana masandok luat Galilea lahu mengajari dia kapar guruan mamaritahon harajaoni uhut pamalum nasa sahid dohot nania ini halak nadisi. Jadi tarbarita manibana rodilian Siria. Pola di Papuan halak jorona nasa nahasita. Aka parsahit naragam dohot aka asongkopan niaka sibolis. Dohot aka nasongkot bulanon rodi aka nasarion. Gabe di pamalum manasida saluna. Jadi macai torop mahalak mangihut tonibana akana sian luat Galilea sian Dekapolis manang 10 huta sian Yerusalem sian Judea dohot sian luat na di baribani aik Jordan songoni masahatna martua doa kana tu mangihon hatani di bata jalano peopsa. Amin.
taha tidak kom maha porsiau tai, songo nahina tidak kon idongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu nasata dosa, nah tungauta di Yesus Kristus, anak nih di bata jahuba nasa sadai, imane tubuhon ni si Maria, naga begabean sianton di parbadia, adorang sabobuhan, ido tuata, natu mau nabernit di panguman silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang, natuat tu banuato rudung ditanom, namulak mengulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata jahuba, amanai pargogo nasotu dosani, disimai bamana pai mola mulak suku tu tanon, lau ngangumi alak na mengulu dot namate, au porsea di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan alak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namondok, mulak mengulu sogot daging ni halak namate, dohot hangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gema tikting dihita di mingguan. Tabi kema tikting ni huriata di bagasan mingguan. Na para julu guar ni minggu ta sadarion 5 minggu Septuagesima do topik tarpasu-pasu do akka namar hapo satu di bata. Napat bahon kegiatan beribadah di gereja. Sesuai dengan surat keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 118 tahun 2022 dan hasil sermon Parhalado pada hari Jumat 11 Februari 2022 mengenai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 Coronavirus 2010 diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Mampang Perapatan bahwa kegiatan keagamaan di rumah ibadat dilaksanakan dengan maksimal 50% kapasitas kehadiran dan dengan penerapan protokol kesehatan secara lebih ketat bagi lansia dan jemaat yang tidak dapat beribadah di gereja dapat beribadah di rumah masing-masing dengan mengikuti live streaming ibadah Minggu HKBP Mampang Perapatan pada pukul 7 WIB Bahasa Indonesia dan pukul 9.30 WIB Bahasa Batak di channel YouTube HKBP Resort Mampang Perapatan. Napatuluhon pendaftaran guru sekolah minggu. Hobar tu hasil sermon Parhalado HKBP Mampang Perapatan na dipatupa di hari Jumat 20 Januari 2022 buka utama pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode 2022-2024 dohot syarat boy mata bereng di warta jemaat nadong dihitabe paling lambat di hari Minggu 27 Februari 2022 napaupaton pemberkatan nikah tikting paduahon naing macalo pasu-pasu perbagasan ma Andreas Herianto Parluhutan Togatorop anak ni Amatta Citua Wilson Togatorop tubuni Inatta Heraldince Borus Yaturi ruas ini Huria HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor dohot Seli Silitonga Boruni Amatta Humala Silitonga Tubuni Inang Eri Borisi Majutak ruas Huria HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan pamasumasuon di hari Sabtu
10 Februari 2022 di HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor. Tuhattama nama masu-masu ulauni. Na palimahon makatidakon hapor siaon. Di hari Minggu 27 Februari 2022 di Parmingguon pukul 7.30 patu paun ni huriata do ulaon makatidakon hapor siaon do ianak kota Pak Guru Malua tahun ajaran 2021-2022. Laos Rikot paingoton ia ujian tertulis tunanaing makatidakon hapor siaon nunga dipatupa na diari Minggu 6 Februari 2022 pukul 7.30 dan ujian lisan dipatupa sadarion Minggu 10 Februari 2022 pukul 10.30 di gereja HKBP Mampang Perapatan na niadopan ni Natoras Nabi. Napaunopon pilihan tujolo. Di hari Minggu 20 Februari 2022 naing patupaut tadu pilihan tujolo laho tuha perluan pangobation kesehatan HKBP. Na papituhon rapat huria. Di hari Minggu 20 Februari 2022 dung sidung permingguan pukul 7.30 patu paut tado rapat huria laho manaringoti manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 marhite tiktingon pinangidoma turuas ini huria HKBP Mampang Perapatan asaroma hita madhoti rapoti gokon marhite surat madapoti pemuse di pasahat tu akka parsidohot di rapoti. Napaweluhon red par Guru Malua di hari Jumat 1 Sabtu 10 Februari 2022 maringanan di MDC Gadok Megamendung Bogor naing dipatu pada retret par Guru Malua HKBP Mampang Perapatan tahun ajaran 2021-2022 pinangido ma tusudi par Guru Malua asarya mahita maddohotisa jalaborhat sian gereja hari Jumat 10 Februari 2022 pukul sia wib nani dohotan ni padita fungsional padita tidorinda Sitopulas TH dohot situa Marcelina Guru Siregar. Kegiatan ini dilaksanakan dengan mengikuti protokol kesehatan dan semua peserta wajib melakukan antigen. Napasiahon ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta ruas namar sahid. Napajulu Bapak Harlen Janter Hutagaul sektor 2 dirawat di Rumah Sakit Balige. Hatani debata pasahat ma dalan mutu jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 27 ayat 5. Ulang tahun kelahiran. Perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ini huriata nama ulang tahun di bagasan Saminggon didok hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibu hamu ditikkinai parhepengon terlampir akapelian hamulateon dohot na asing naso ni jaha ditiktingon taidama diharota secara nadong dihitabi songonima tikling ni huriata di bagasan Saminggon tuhattama mamasu-masu tapasada ma rohatta martang yang mahita maulihate dohot puji-pujian di pasah rohanami tuho di hariot Tuhan isyalahu pakilalahu kami asi dohot tolong ni roham na toktong madongani hani
Boy hai markungu di bagas munabadiaon di bagasan hahipason. Tuhan di bata amanami namangi dudupi hami Tuhan diari namangi tuhoro pasahaton nami daging dong doto dinami asa homa namadongani hami. Tuhan di bata amanami namangi dudu hami Tuhan di akhir-akhir Tuhan udang ruasin huriham nahona sahid COVID-10 udang na isoman di rumah songoni nang isolasi mandiri nang nadiwisma atlet. Tuhodo pasahaton namin nasida Tuhan. Hodo dokter ni nasa dokter. Hodo pangubati ni nasa pangubati. Dahil mangi Tuhan dua lupa muna sumurungi Tuhan. Asa homa napamadupon sahit nasida Tuhan. Asang giat buhi nasida bulak tu bagasan nabi di bagasan hahipason. Songoni mana Tuhan di amanami huta gaul namar sahid di rumah sakit Balige Tuhan. Tuhoro pasahaton nami amanami Tuhan. Asa homa napamalupon sahid na Tuhan. Asa buhay na sida mulak siyan Balige tu taro pangaratuan o Tuhan. Tuhan di bata amanami songoni manang di amanami tugu sihite na kurang sehat pangatang na Tuhan. Tuhoro pasahaton nami amanami Tuhan. Asa homa na pamalupon sahit na Tuhan. Tuhan di bata amanami sadok pinay Tuhan dinanaing tumangihon hatam na bagi kami Tuhan siyan na posom. Torangi rohan ng dohot pikiran nami. Asang giat hatam na bagi Tuhan na naik pinasahat niya magpaditan nami Tuhan. Buhay huwat tu si hami jala buhay hulahon hami hobar tungulu nami si ganupari. Tuhan di bata amanami namangi dudupi hami Tuhan. Di pemerintahan nami Tuhan, mulai sian pemerintah pusat sahat tu pemerintah daerah tuhodo pasahaton nami tu nasida Tuhan. Asa homa namani roy nasida asa disudi keputusan nabi nasida Tuhan makorhon dame dihami sadukna masyarakatna. Tuhan di bata amanami jol managa ile hami Tuhan dak tagang masomar lauk dosa di bahini jumalu sesa dosa namin nagudang ni Tuhan. Asa unang alan terabak pasupasum na naisparong ke Tuhami. Asiro hamar ibihida na mo Jesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Huhut papungu pilihan na parjolo marede hitia sian bukuende nomor 280 sada. Raposa, tu de bata,
Artangyang mahita. Dameni debata na sumurung siyan salhu na roha. Iman na mga ramauti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Turpuk jamita di mingguta sadarion. Imana tersurat di Jeremia 10:7 ayat 5-10 do topik terpasu-pasu doa ke nomor hapo satu rebata. Sunod doa ta ni Jehovah marjea ma bawa nomor hapo satu jolma manak tubolon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jehovah. Songon halak perbahudung di tano nama hiyang do ibana. Daktagamon idaonna rona dinggani. Jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano na asim. Naso hinudulan ni halak. Alai martua mabawa namar haposat tu Jehovah. Jala Jehovah haporusan na dibayan. Tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batang aik. Jala majarar urak na di labung batang aik. Jaladang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala totong rata bulungna. Jaladang holsoan ibana di tahun haraharon. Jaladang masohot marparwui. Tungna akal situtudo rohani jolma. Jala naganggu tungi semana tuk maduduisa. Ahu Jehovah do si dodo roha si uji pia-pia. Jala mangaleo tu gadup jolma obar tu dalanna obar tu parbuini pabayananna. Oni ma sakna. Di hita kadongan saha perseaon zaman ni si Jeremiaon imahira-hira tahun 600-an adorakso Kristus. Manang tahun 620-an, 625 sebelum Masehi, adorak tubuh Kristus. Kalau taboto adong perang dunia pertama, adong perang dunia kedua, masa do porang nebulun di zaman si Jeremia, alai porang sekitar Timur Tengah, dunia Arab. Mesir, Asyur, Babel, Israel. Melonoaing Mesir, dunia Emirat Arab, Irak, Iran. Masai belgedo porangi. Pola menghancurkan akka kota-kota nebelge. Meragehan akka jolma marmatean gok. Ada butuh hapugusun, krisis politik, ekonomi. Di zaman ini si Jeremia, adong ni koma, me mana di si. Di zaman ini raja-raja Israel na mulai terpengaruh agama tetangga, ala dibereng, so nama mora do Mesiron. So nama morar Asuron ayah adoi sobah. Jadi Mesir, Asur, Babel menyembah berhala do. Gudang do na tertarik tu si. Alarong bercampur adukkan agama dengan dewa kesuburan manang seksualitas. Lolau tucan di Borobudur di lantai paling bawah gudang do ukiran-ukiran betu berbau seks sensual bahwa dora percampuran agama naroh
Igudang menarik. Alarong disi hagabiun. Hamoraon, hasangapon. Terpengaruh do Raja Zedekia di hal sisongoni na mistis gabe dau siat debatani Israel, debatani Abraham, Ishak, Yakub. Aledang barani si Jeremia ai geleng do pe bana met bakat terjui bana di ripu do dang debatana majui bana. Alelom magudang bana satu hira-hira remaja de 20 tahun. Adong ma sahalak madok sudah waktunya Jeremia. Ngomonglah, tegollah raja itu. Ay ngasing be bangsot tahun, dang hok be apor siani rajai do akar rakyat. Jadi putar coba film nai, oleh saya do selalu mengikuti bana. Tabayak koma, baru saya sida-sida halak itu biar warna kulit Nabi Rongi nak keritingi sida-sida ni rajai. Oleh dua do pengikut. Asing nai sudah ngaporo tu hasil pilih malah si Jeremia ditangkap. Dibain auga di sonai. Sehira horbo. Igat timu sedok buca saborat. Ida buhut tu perigi sumur. Tu panglima perang ni Zedekia asaharu mate. Masa orang sursar masudi. Di saat ima main sendiri si Jeremia laho makasang sokon habonaron kembali kepada Tuhan yang benar. Alani tantangan naborak do dia do si Jeremia. Konsekuensinya harus disiksa. Ikut dipukuli bana, ditakut ibana sampai hari matinya Yeremia mati di Mesir oleh orang Israel juga. Dilempari robat. Ini mengirini konsekuensi maka zongzokon habonaron. Dita kadongan saporsian ahadona diperjuangkan si Jeremia oleh sadaro mengandalkan Tuhan. Itu ibana mengandalkan Tuhan atau mengandalkan manusia. Marhaposan, marhaporusan, marsigatuk ture batado, manang mangasahon gogo, sibolis, kuasa dukun, negara maju, senjata, gudangnya kaparangan, sordaru do. Idokon ibana nalao salpuro songon duhut na di padang rumput yang kering seperti semak bulus do. Duhut na di padang-padang ini digi-diginya kahorboi na luselugui boy habang songonido ninna jolma na somar haposat tu debata dang manotong berengot doi songon narata tatokin alai malos doi nalahosal pudoi songonima keberadaan di bangsa Israel mangasahon gugu pikiran utoh-utok bayi nama tok sangat ni si Zedekia jubah na bagaki na sian kain saat ini dok hudulan singgasana nai dok na tandu-tandu nai dok harazaon hasangapon nai kebebasan nai ido di pangasahon ibana topek mai di pesta Paskah daktar ta si Jeremia berohana dina yang mana biru-biru tunggali saya dipatuba do acara marningot perdalan ni bangsoi alai dangolo ibana mana biru-biru ido ibana dangolo au alai nang hata honok ku saunari nungga manipil hita sia dalan ni debata batur si masudi to beso ya masa song ni sina barani anggo mulia nai manangi se malim di dok mania biru-biru di joma Roma rajai marsurak maka rayati las rohani bangsoi memuji rajai alai pas ma zaman si Jeremia di dok sea ma Jeremia biru-biru dong oleh bal adong saya nang dohonokku tu sude raya Israel adong nang dohonokku tu raja Zedekia nunga dao hita syad debata nunga manipil hita syad debata alani ko mula kita tu debata na sitong
Bapala do iwereng be denak do be bawon ngabarani madokata di tongani mangajanaon batur mula rajai do takut mak siksa rate pukuli baka diorai mana marnonga saripe arokia do tunanganna ditakup calo sima tuana ditakup dilebuhon di mana tu sumur sudah mah penyiksaan roh tu ibana di tonga-tonga ni bangso naung deu holang sia dewata odo neng dohona tuhita sadarion mertua ma nama hapo satu dewata gejang do pasu-pasu waktu nanang lehonon na tu kajol ma nama hapo satu dewata. Sejarah membuktikan Martin Luther juga karena mengandalkan Tuhan. No Manson juga karena mengandalkan Tuhan. Sudah tokoh-tokoh gereja hanya mengandalkan Tuhan. Tang naso godang akka tantangan-tantangan. Songoni manang hita. Ikut Tuhan do tapangasahon. Kurengkas hita martangiang. Mangido pangurubion. Pangiringon ni Tuhan. Nang bemangulahud dosa. Tuhan ini mana perjulu na utama. Mengenal dan mengandalkan hanya Tuhan. Hanya Yesus Kristus dalam hidup kita. Senangkan hati Tuhan. Dina kapenapsir na dewa. Bahagiakan hati Tuhan. Luaskan pelayanan pekerjaan Tuhan. Molo songonido songon hau na tubuh di pinggir ni sungai ma ita. Urak nai lao matu batangai ki. Nak peri logo ibana dakya malos bulung na. Dakya masoho perbuena. Alai bulung na ito tong rata. Jalamar perbue di tikina. Manangah pe musim na masa. Bertahan ibana. Ido neng daun itu pukul. Bata dokom majo jamatan wengon bebudu hiraporang onate. Nakpe kadang masih tebakan. Alai susah ni namasa na berpudio binering bahwa Tuhan ini mah meraposan. Ulam mangalo omikro pe sunna tolap Amerika. Tak tolap. Yang ko tolak do ba sepula mebir hita. Olo tohoro irokon bui mersikat tu jolma utohuto kapistaran hamoraon kecanggihan teknologi. Bangai kesejahtera makmur sudah pertibion alai perjalanan sejarah mandokon silih berganti do nakok marnakok tuet do si pada songona sejahtera dungi medebu lonok tutoru nangakalani krisis ekonomi krisis kesehatan godang neina marmatia jolmai nasotikina imadang mampu jolmai melepaskan diri dari kematian dan ancaman dan maut dang mampu hita. Anggo boy do godang ni hepeng ni jolmaon lapasonako dirina peluau sia sahid mampu godang jolmai mabayar 1 miliar 2 miliar 100 juta asal mau nang hona kopi tawinna bedia boy teh ka godang ko jolmai ai itu oro amataro naeng obat 700.000 obat ni omikron inna ji malum do inna ronai dang malum inatay. Dia haro ubak na. Nga dapat tu ubak ni omikron vitamin D doin. Duit. Aleulah nilai namatay buti yojar hepengi buti gudang termelum covid ne. Ale persatokin na dia teh. Dia mungkin boy. Olah nilai kepeng termelum sahih na baru mekel satokit dah. Ale nang dohon turpukon molo marhaposa kita tu debata meluru ita sian omikron. Apalagi mana vaksin tulu heli. Ayo 6 tahun mana bertahan molo ngatulu heli vaksin. Dia anggo vaksin pertama ono bulan dunging tulu heli 6 tahun. Molo batuk pilek biasa dui. Ang binotak na tohoya di tohori. Ale molo na perjulikan Allah kami tu perbedaan bantri doda namati. Edang cakul beba manggali. Eta ingot dope halak berat beko itu uti
ngarohan bulan sampai mergajang nama di tanah wakaf tiki masani covid di banoek tak pola song libe sema kuling seren yang nama saya tiak satokin wiu na banong mati roa mau lihat mata dok tutuhani alani asini rohani tuhani do buih ta mangulu satu sadario alani tagogo mamartangyang berjumpa tamar minggu beribadah tuhani ma taban na perjolo na paling penting, na paling utama siya saluhut. Asa di pasu-pasu hita songon hau na di topi ni batangay. Dang malos bulong na rata terus, sehat hita. Terpasu-pasu hita. Alay akka na mangasaho dirina, akka sikijang roha, mangasahon utok-utok na, marjea men na. Kering seperti rumput di padang yang tandus akan nama daw sa debatana menyembah berhala kena kutuk Zedekia, Mesir, Asur, Babel hancur, Israel juga hancur. Alai mula-mula musa itu debata ibolokom maka candu-candu berhala akan yangkap tabu ina apa dalam Tuhan magoan Omma kana hona kutuk ma gorno. Odo dihita kadongan sa persyaon diarahut turpu kodo hita pilih ma. Ikut torua do juda alani perdebatan nasida manoba debata sileban. Marjea ma manangisi namar haposa tujolma. Olarok tarok arong do baking deking arong siandal honota di pertibion alai salpu do salut ni tang manotong. Oni magogo ni Mesir, Asur hancur kalah dibuat Babel negara kecil. Jadi dang dihirim tiki porangi Mesir ro Asur alani belgena abe telu ribain bangsa nagel. Ala debata nama bain. Alai mertua ma namar haposa tu Jehovah. Omma pangidoan tangiang elhelek ni panurang Jeremia nak tuhita sadarion do luba-luba asa unang taramuni dirita unak taramuni huriatta garejata alani dosa ni juda do rungatar surati di surat bosi na do panurak bosi dengan tinta besi di surat Tuhan ditulis Tuhan ikom marujung mata intan taruhir tu batu panuratan ni rohana sida do tusaluhut taduk ni langkatan nasida songon parningot nyaka anak nasida dia akan langkatan nado akka sobon nasida dituruni hau narata dipusuni dulu akan natibbu dicatat semua dosa-dosa bangsa Israel idok marjea mabawa namar haposa tujolma manak tubolon ni botohonna gabe dipasuruh rohana sia jawar alani unak tapasuruh rohata sia Tuhan Yesus nang madawi ta'ala gudang doka marabahaya alai mertua mabawa namar haposa tu Jehovah jala Jehovah haporusan dibahen tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batangaik jala majarar ora na dilabung ni batangaiki jala rang mabiar ibana moloro hamohopon jala totong rata bulungna jala dang holsoan ibana di tahun haraharon jala dang maso perbena omma firman Tuhan jamita di minggu tasadarion Walau tapilit do na naringgat tapilit Tuhan Yesus tapilit Roh Kudus anggoi sonang mahita saling liling na amma jamita singkat di minggu tasadarion amin mertanyang mahita mauliate alai Tuhan disungguli ho hami muse di mingguon sipata do hami sian dalani Tuhan alani pikiran haportibion songo jolma biasa hami alai dung sungguli ho hami ali Tuhan ikom marhaposan marhapurusan marpangusadia tu debata tu Yesus Kristus naktor di porbadia asa taruli hami las ni roha parbue kebahagiaan nakasakap nami salu na wardala dengan patikos roha do pikiran nami terlumubi haporsion nami padahal hami sian nakadusa Elailan sibulis na mga sahod diri gijang ni roha
do akalana sing haportibionon asa tamahami do dopamu. Alani moliate madiho di sunggul jamita barita lasni roha barita nauli di minggu sadarion. Amin. Mari kita papu belian. Tatangya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Kijang. Kodo haroroan ni saluhut si leo na denggan do nasa ulibasa na maglutus. Upasata mi masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulon harajom muritong atongan ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leon mito hami. Asalam girgirhai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaun son na di Banua Kijang. Leon matuhami selarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jal diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu.